Saluran kusut. Wah, si Dahlan tuh. Woi, Dahlan! Woi, amplas 5 ribuan. Ada apaan? Oh, sembarangan bae kerak panci. Jangan bengong bae lu. Kemarin ayam gua bengong mati. Hah? Yang bener, Bar. Waduh. Lah iyalah, dia mati. Orang dia bengong di tengah jalan ya dilindes truk dah. Ah, yang bener aja. Pantesan tuh ayam mati, ketabrak. Lu lagi. Eh, Bar. Eh, Lam! Eh, Bar. Gue lagi bingung nih. Kira-kira ambil dapat gimana ya? Malah gue sekolah masalah mulu, kasus mulu. Eh, deh, gimana ya? Nggak apa-apa, lu masih beruntung. Untung kasus lu udah dibawa ke pengadilan. Bujuk dah, lu kata gue pencuri ayam. Kalau menurut gue nih, gue cuma pencuri hati si Jara doang. Ya, senyum, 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 senyum lu. Eh, lu jangan ngimpi. Centong nasi, garpu meletot, sendok bebek. Cara itu kembangnya sekolahan. Lah lu, kembang pasir. Oh, Lu jangan kaget. Makanya kalau ngaca jangan di kaca yang retak. Dasar lu sok ganteng, sendok semen. Bar, sebenarnya masih cita-cita gue pengen jadi presiden ini. Eh, telah hebat lu. Tapi niatan gue pengen jadi presiden gue batalin. Karena kalau jadi presiden itu harus mencintai rakyatnya. Sedangkan gue nih orang bisa. Cuma satu yang gue cintai yaitu si Zahra. Ya elah, kan cakep kan? Sama nih, gue juga punya cita-cita. Cita-cita gue pengen jadi polisi, makanya ini gue botak. Lah bujuk kan keren Bar cita-cita lu. Bisa nangkepin maling, bisa nangkepin pejudi, sama kawan-kawannya. Bukannya begitu, tapi gue pengen nangkep hatinya Yolanda. Ini lo gue bilang kita. Apa? Bujuk ya, lu mau orang pantas pisan sama si Yolanda. Si Yolanda itu uli. Lah lu ubi gatet. Lah, suka-suka gua. Yuk ah, cek ke kelas. Ayo. Woi bro. Woi, bro Dalan. Ayo, gua dulu nak. Ya, Tete. What's up bro, apa kabar? Yo kan bro. Everything is alright. Lu kata tempe oreng. Sorry bro, just kidding, little-little bercanda. Yoi. Woi bro, ngepel yang bersih nih. Oke bro, lu mau sekalian gue pelin nggak? Pelin apaan? Pelin muka lu yang kotor ah. Oh, dasar lu, ombe soplak. Masya Allah. Eh, Jara, gimana kabarnya? Gimana kabarnya? Alhamdulillah, sehat aja. Cuma ada satu nih yang pusing. Kepala aku pusing. Aku tidak perlu obat, yang perlu dari aku itu cuma kamu. Sebab kepalaku itu pusing terlalu banyak merindukan kamu. Iya. Ya, Kan gue gatal-gatal nih dipegang lu. bujuk lah, lu kata tangan gua, lu bulu pada gatel-gatel. Doain kakak ya, biar naik kelas. Buka aku berdoa. Kalau kakak yakin pasti naik kelas. Kakak aja miskin keyakinan. Karena aku mencintaimu, biarlah ini menjadi urusanku. Bagaimana dengan kau itu menjadi urusan kau. Ya udah sih sepele. B tambah A. Biasa aja. Aduh. Weh, Jara. Wah, ngapain kamu dekat-dekat sama patok besi karat? Dahlan, weh Pak, Dahlan, bukan patok besi karat. Oh, biasa aja. Jara udah makan belum? Udah pak. Oh, kalau nggak kita beli minum aja yuk. Kita beli Thai tea di depan. Yuk. Pak, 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 saya nggak diajak. Eh, kamu minum? Iya Pak. No, ada di meja saya teh basi. Lu minum aja. Ya Allah. Tega amat Pak. Wuh. Si Dahlan kelas berapa ya? Kelas 2 apa kelas 3 ya? Waduh, gua lupa lagi. Dah. Ah, gua cari si jalan dulu dah. Oh, dia no kerak kopi. Gua cariin juga, waduh. Jalan, Lan, tunggu. Apa, Pak? Oh, dulu gua cariin kelas lu, gimana gua kagak tahu. Muter dulu tadi ke kelas. Masih. Lu gimana ngambil rapot nih? Udah yuk, ke kantor langsung. Ya udah yuk, kemana? Lo. Waduh, tinggal si Dahlan doang nih, emang bener-bener bocah. Udah kagak naik, rapot belum diambil. Udah biarin dah, aku tunggu aja dulu. Assalamualaikum, masuk dong. Salam, masuk, masuk. Pak, masuk, Pak. Gede amat sih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak Dahlan. Silakan duduk, Pak Dahlan. Makasih, Pak. Waduh, Pak, ini bagaimana ceritanya si Dahlan ya, Pak? Lah, nggak usah panjang-panjang, Pak. Kayak sinetron baik, panjang-panjang. Sebetulnya si Dahlan naik, Pak. Cuma guru-guru yang lain pada sayang sama Dahlan, Pak. Jadi biarkan si Dahlan tetap di kelas 2, Pak. Waduh, Pak. Tapi si Dahlan masih tetap sekolah di sini kan? Iya, Pak. Dahlan tetap sekolah di sini. Ini, Pak, rapot anak Bapak si Dahlan. Iya. Saya lihat, Pak ya. Iya, boleh, boleh. Lah bagus Pak ini mah rapot ada warna-warni begini. Wah, emang dia punya cita-cita mau jadi pelukis, Pak. Oh, pantes ada warnanya. Iya, jadi begini kali. Udah, aki-aki ada baik, lah rapot gue hijau semua dibilang bagus. Ketahuan gue orang naik. Pakai dibilang pengen jadi pelukis lagi. Dia aki-aki gue mah ada baik dah. Udah kali ya? Udah yuk, Pak, pulang. Ya udah dah, Pak. Saya pamit ya. Iya, Ya, makasih banyak, Pak. Iya, sama-sama, Pak. Saya, ya, Dahlan, belajar yang bener, Dahlan. Pak. Ribet, Gue jelek. Pak, saya mau nanya dulu, Pak. Tadi di dalam, Bapak sebenarnya ngerti orang yang bilang sama guru saya. Ya ngerti lah, maksud gue orang ngerti kecil tuh mah. Terus, menurut Bapak nih saya naik apa kagak nih? Ya naik, kan tadi guru lu bilang, lu masih sekolah di mari, nilai lu berwarna, berarti naik itu mah. Begini, Pak. Nih, dalam jelasin nih ya. Ya, Nilai Dahlan itu berwarna, itu dalam nggak naik, Pak. Tandanya. bisa begitu? Ya gimana ya, Pak? Dahlan sering bolos, blunder di sekolahan, nggak pernah ngerjain PR. Jadi ini nilai yang berwarna jelek. Iya, Pak. Terus jadi lu orang naik nih? Enggak. Bocah bego banget. Jalan benar. Ampun, Bang. Kalau gini, ah, lo, lo sono. Mas, gua ngurusin lo. 4 tahun di sini baik, gua ngabdi sama sekolah di sini. Akan naik-naik gua. Woi bocah, gua bilangin sama lu, jangan pernah lu contohin gua kayak gini deh. Lawan guru, lawan orang tua, bandel di sekolah. Jadi begini nih, 4 tahun gua akan naik sekolah. Coba lu pikirin. Intinya nih dari gua, lu jangan pernah ngelawan orang tua, jangan pernah ngelawan guru, ikutin aturan sekolah. Hidup lu bakal berkah, bakal naik kelas. Cukup aja dari gua begitu, oke? Oh, sembarangan baik kerak panci. Jangan bengong lu kemarin. Nggak, pakai ini dulu. Gini gini. Dan tawa lu.